Раҫҫейре, шел те, пирус туртакансем сахал мар. Сиенлӗ йӑлана пула ҫӗршывра ҫулсерен 400 пине яхӑн ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен фонд пирус туртакансене медицина пулӑшӑвӗ памалла тесе шутлать. Ҫак тӗллевпе бюджетран укҫа уйӑрма сӗнет. Чӑваш Ен Правительстви социаллӑ тытӑма аталантарас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет. Ҫакна бюджет тӑкакӗсен пысӑк пайӗ республикӑра пурӑнакан халӑхӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑнни те ҫирӗплетет. Чӑваш Ен бюджечӗ ҫитес ҫул та социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Укҫана культура, вӗрентӳ, физкультурӑпа спорт, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне аталантарма, ҫавӑн пекех пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫул-йӗр тата строительство ыйтӑвӗсене татса пама тӑкаклӗҫ. Ветерансем, сусӑрсем, сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесем пирки те манман. Республика бюджечӗнче ытларах социаллӑ ыйтусене татса панӑ ҫӗрте ярас тесе йышӑнтӑмӑр. Ку вӑл халӑхшӑн лайӑх япала тесе шутлатӑп. Ну, тепӗр ӗнтӗ вӑл пысӑк тӗллев ҫитес ҫулсене пирӗн республика экономикине аталантарас пирки тӑрӑшмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн хавхалантарасси, ҫак ӗҫе халӑха ытларах хутшӑнтарасси, спорт ҫурчӗсене ҫӗклесси те республикӑра пурнӑҫа кӗрекен патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Ҫур уйӑх каялла пирус туртнине хирӗҫ кӗрешмелли федераци саккунӗн тата вирлӗрех пайӗ вӑя кӗчӗ. Унпа килӗшӳллӗн саккуна пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Ачасене пирус сутнӑшӑн, вӗсене туртма явӑҫтарнӑшӑн, юраман вырӑнта табак мӑкӑрлантарнӑшӑн сахал мар укҫа кӑларса хума тивӗ. Чӑваш Ен фонд ертӳҫи Михаил Федотов штраф хунипе ҫеҫ йывӑрлӑха татса пама май ҫук тесе шутлать. Наркӑмӑш ҫынна шалтан аркатать, пирус туртакансене вӑл чирлӗ ҫынсемпе танлаштарать. Сиенлӗ йӑлана пӑрахтарас тесен вӗсене медицина пулӑшӑвӗ памалла тет вӑл. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран укҫа уйӑрма сӗнет. Кашни больницӑрах ӗнтӗ сывлӑх учрежденийӗсенче уйрӑм центрсем пулмалла, специалистсене хатӗрлемелле. Препаратсем сывлас тесен, сыватас тесен, туртассинчен чарӑнас тесен, препаратсем хаклӑ. Ҫавна май, может быть, бюджетра ҫавна май укҫа-тенкӗ парса хӑварма тесе каласшӑн. Сывлӑха укҫалла илме ҫук. Михаил Федотов ҫакна лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа влаҫра ларакансен пирус туртакансене явап тыттарас пирки ҫеҫ мар, вӗсене сиплес пирки те шутламалла тесе ҫирӗплетет. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.